Awa, la vidéo. Azul fell-awen, i Leqbayel s umata, anda ma llan wid aɣ-d-yettwalin akka tura. Nekkni le groupe iwumi qqaren La Kabylie s'exprime, taqbaylit ad d-tehder, ad d-tini ayen tebɣa. Donc yal yiwen deg-wen yezmer ad d-ihder, ad d-yexprimi ayen yebɣa. Nebɣa kan ad wen-d-nini llan imekwan, llan imekwan ad tvizitim daki di temnaḍt n Leqbayel. Ama daki aql-aɣ di Tigejda. Donc llan aṭas imekwan. Win yebɣan ad ten-iviziti, nekkni on est là pour guider tout le monde. Et c'est pas, voilà, nebɣa kan ad d-nini tamurt n Leqbayel d ayen igerrzen, tessnem-tt akk merra. Donc atan daki on est au mois de, presque mois de